Podczas mordu w lesie Buczyna Niemcy mają jedną zasadę. Jeden pocisk, jeden człowiek. Jednak nie zawsze ten ostatni strzał okazywał się być śmiertelnym. Dlatego w dołach śmierci w lesie Buczyna pogrzebano kilkaset osób żywcem. Niemcy jednak nie stosowali tej zasady wobec dzieci. Niemcom podczas mordowania dzieci było szkoda amunicji. W 1942 roku przywożą tutaj około 800 dzieci z lokalnego sierocińca, zapędzają ich tutaj do dołu śmierci i rozsadzają granatem. Co mniejsze dzieci Niemcy łapią za nogi, a ich główki rozczaskują o drzewa i kamień, który się tutaj znajdował. Kamień był specjalnie do tego celu przeznaczony. Była to ulubiona metoda Niemców na mordowanie dzieci w tym miejscu. Czy usłyszysz ofiar głos? Niemcy ludziom zgotowali ten los. Niemcy ludziom zgotowali ten los.